কেরে পুলিশ কেরে ধরছে তোমারে? হ্যাঁ, কোন জায়গা বাড়ি, কোন জায়গায়? হ্যাঁ, তোমার নাম সুস্মিতা? তুমি কি করছো এখানে? কি খাইছো? কোনটা খাইছি? রয়্যাল স্টে বাবা। গাঁজা খাইছো? গাঁজা ড্রিঙ্ক করছো? এই যে এদিকে ড্রিঙ্ক করছো? কে আছে? ছেলে আসেনি সঙ্গে? এই যে এদিকে ছেলে আসেনি সঙ্গে? ছেলে Khoroksa lamsoko hasteni joto Tiprasa lokorokno jini daily kokton mangpli nai tonglai joto lokorokno sung belakina pipeline hambai marigo salbrom sini logi tongman bagai jeng dini darak sidak nukjagai kok sanani phaimani ke obosi jeng ase kok kotoke sana thanglak thangnai hatirogo o hatirogo je patungni kok tmarokno jeng nugui tongmani obono tinyo kija sana hina achokmani kok khao bosi norok nugui tongbai khena jini tabungni tongsorani o sikla hinjangnai rok o sikli hinjangnai rok sana thangkangke nok nukhongno naikol nai tei sabo boroksi nang bori borok kaijagai borjagai thangbo bosa hamiano naikol nai bosai hamiano naikol nai sabo nang khoroksa si nang boma hinjangnai si nang behi hinjangnai si bosa kok khnaya ayang uyang thango phekjangnai mani bai gadalo joak nungo biri nungo bosai bobono hor phaikangke nogli nongkor thango hor kuthuk nogo phayo joak biri nangai nogo phaikangke hik sarok bai walayo oborno teijo sung sana naimani o buri borok hinjangnai si nukhungno sajoknai nukhungno naikolnai tei kebuya tini sung nuk tongmani hingkangke tabuk o present ni sini o buri bosarok si chalarong slaipan lai tongbaikha tamungka norok nugui mangkhana kisa salsekang saljase kebengya ko hinmano bara nogo cherai class 10 a porinai class 12 a porinai borok si choa rok nanglaiei injection na laiei o tablet drug sok bai ko laiei borok si tabuk police nai mu thangrok bai norok romoi talangjak mani norok lukorok nugui tongman khana saljase kebengya ko tin teisa haino hai ko chambao ni buri khoroksa bara nogo choak biri nang lai mana sung darak sidak mangpli nong no phunugui tongman khana ikonor bunugui tongkhana abo similia obang ka tebula sima sinja obri oro bara nogo tongai bin sak bo phal tongkha nong nugui mangkhana darak sidak oro iko protest kondom rok sung lasima kirima khibina ma salaisi na obono ge obono tinyo sung tini sana achok lai mani tabungni tongjarani o bori basa hinjangnai ro soba hakel tini tomong sitra bai gadal tongbai khangke sini Tiprasa tongkhorba kesep jakno hene sung saiman khable nuguni tongkhana ro Tiprasa tongkhorba se kesep jak tabogo drugs tablet chanai rok no thangai phalanya nanglia je chana mu chungnai rok no sabo boro phal rotokai borno thangai paisa layo nogo tongte tei phalnai phal tongo ang thangai ang phalnai ang drugs tablet phalai ang thangai bini kami thangai phalna nangleya je painai rokno je chanai rokno phaiya khoinai paisa phayo gana gini bolong borotong rabat bagan borotong abrongno rutuk lai asakina tong ke sebjak chin Tiprasa dofani asakina tong sidra bai gadaljak tabune o tong jorao jengtebo nukhna horsa singya kho iko chini simnai hajamara amchayo bo tabung ke o drugs tablet chanai rok oi phekjangnai mani bai gadalai tongnai rok borok paichanani rang puisa kari khaya go rang khok kari khena boni nok nokni mani khani khogoi phalipana borok chanani sirnglaikhya thangnai talni simi o tal jora hejamara amchayo asake mani kemakha lamani pun rok romoi phalai borok tablet dok drugs ok paisa layo
boni nok ni fan table chair khogoi talangai phalai borok pai chalayo abo sabo amsa ni lokorok bo tokla jakno dadak sidak miyang kangke lai thangnai salong kangke hejamara blog ni video quarter ni CC camera no khogoi bo phalna ni tai ko o CC camera no khongna thangtani no a CC camera video record ara dadak sidak bin mangpli kasai phaika CCTV no khulogoi khogoi talang phano yang bisingo to bini record kai tongkhable sebungi tongkhable sabo khoga record a CCTV ni footage no check khale laikha dadak sidak manjakai thangka sabo malate ke buya o parani no hinai mano norok lai thanglai salim kok to manorok nugui man khana lukurok sengara norok no phunungsa dadak sidak bo bahai ke biang dei thangai o video kwa taro thangai CCTV no khulogoi bo tubukha khulogma jora to nukha tei kubuni CCTV tongkha hangke bo khulogmara mangpli bo nukhamu aba ikena bongni palte khoroksa ayang hejamara amsa nino hinimano industry hinai kaisa pakamini mungtongo o industry amsa nino te khoroksa o borok palbak sano borok bai borok sikok ngangke borok o parani bo sikok o angke o parani sikok borok palbai manglayo kathalai thanglayo khognai bai khognai ayang bo bai keno pon khogoi manjagai bojagai tokjagai sundor tila outpost police station ke bono tunujak romlai bolai chungnugui mankha o hejamara o CCTV khongla thangtani o mangplio kasanai o sikongno sungtani o simnani pon khonglani mungmo kasai phaika ngai oro saiman lake borok pal kaisano oba hai tomung tabuni engtong jorao blaikena wanama singsa ayang phasingo Tiprasa do farok kemarak tong kesebruk ha dofa siri khoglai jawo yango hongkang ke ko tabuni present tabuni ocherai rok hongkang ke borok khai samung hamya bai gadalai mani jolom lomjak teima tei lomtei tor satei borok se bisi tabuk kebono kiriya lasina sia kirina sia asal lasima singsa nogoi mangkana dara sidak norok khowai bara nogoi ko bini mung Susmita Debroma den saka tei bini kamingkai khowai champa hawaro bini logio te sabotong abo bono sengkang ke manjak thanai sengoi bo dongo police nai mathangrok pheba bo joto khok khengai saya bini mung saka bini kamini mung saka logio na singnai de lokorok ora chuak nanglai mani tongo ganini siddin nanglai mani tongo te abono karibo sak phalmani protest i konorok nogoi mankhana asal lachima singja khok khengai sengtine koktima thumnarego sana nangkha nukjana nangkha bongni bagui bahake mothangla sinai jonogo bisibrum chaitok laimung Tiprasa rok o samung sidra tangnai rokno mothangna bagui bo kami amchayo bodol dol khlailai jong odol jong borno hake mothangna nangnai koksablai pheba mothangmaya engnai engnyo tongo barin tongo tebo asal lachima singja yango boikhei ko norok nogoi mankhana khowani kokto bawo yango boikhe monilai tai ko sin Tiprasa rok haing tongka bong Tiprasa rok yasi suri monilai tongai tai ko wari warak tebo ungthon obosinayo jeng Tiprasa rok kai khasia asa tong gesebo tongoi phanose Tiprasa rok kai khasia obono jeng sana thangmani gangke obono wansukdi boskang salo nungbo salsa nung tabugo sikla jorausi o sikli jorausi nung obahai samung sidra bai gadaljak tomung sidra tongo buni nokni manik hogo hake bahake naiba nung nini o jora nini o mol tonglak ble nini o umor tonglak ble salsa nung bo tornai nung bo nokung khanai kaijage borjage hiksa ngnai nung si obahai tomung sidra tong hungkeba nung bosabote nung kaijage bosabote manibo nung o tomung sari angke bosagai sabuni tomung srngai bufani tomlon srengsenai bile obono jeng masawo lokorok haitangdi Tiprasa dofa komortei haitangdi khasidi jorano mothangdi dofano mothangdi jorano hanya ereng takhibidi samung hamya bai gedalei obo sengsara rayo ge naitonai lokorok jeng tini otoping no tui phaimani norok bose jorotei jajakha
ang je tini o kok no sai tong mani rok chaja geden kha na chaja bai khade abo norok lokorong no sinai ang tini ro achogoi sai tongo daily kokton ni no order ang khokon dev borma tini hingke nogoi tongmaliya sarane nangkha salja se kebengya kho salja se kebengya kho khwayo jala khorong nei bori khoroksa no kaisao tomung sidra tongai joak biri ngai drugs tablet chalai manjak mani ngai ko 24 घंटा se pungya kho tabung te sete khorsa sosmita debruma mungai khwai champao ne bara no khwai taon bara no manjak is thangchukwa chala rok kharjak kana chala rang khorongmi maliya bo gosina na ka bini mongtamo bini para bora bufani mongtamo jotono gosika te mangpli to nuguni tongkhna tamo tamo bini oro o pakao hawa berajak sak phalmani mani rok abo sakai lasima singsa joak numung nungya draksa mungsaya aro tebo enjoy tebo tongthoklai borok gabono sini koimung tongnai sini daily koktoni faising te bobno koimung tonai tabo phano je o kami amsai rok je bodol khlaijak norok ni samono norok continue khlai thangdi norok kami amsai sabo samung sidra tang sabo tabo phano o numung chamung phekjanai mani rok godalai tongkho oborok no rom de hine sing sini faising te koimung nung ya chaya kebo korei nongo जों चेराइनि सिमि नगै फाइका आसाय द्रमनि सिमि नगै फाइका नंलाय माने चालाय माने अबसिनि कासा कालचार न हिनै मानखा जिनि अ सोसाइटी ओ तामके कामि आमचायो थांगांके ताबो नग न खुंरग मताय कतर गिलायो आरो ब जक माइखाम चालायो नंलायो जों नगै मानो फेबा आबो बरनि गाय लिमिट दङ जरा किसा मताय रिद्रप आसक्सि गांके फेबा लाइ थांनाय मलग गांके अबो हाय आ फेकजांनाय मानि फातानि फाय अ ड्राग्स टेबलेट डक्सन नुग्याखौ जे खनायखौ ताबुकनि अ प्रेजेन्टआव सितेबो अबो हाय जों मानि हामियारं नगै मानखा गाबुनो चारिनाय चारि फायो फालपायो रां कमबाय फाना पायना मानथौ गांके yang चानाय रंखाय पायसा लायो आबो जाखा हांखाय निनि साक निनि मां ताम ओं आबो वानसु गियाना तेकासो मुदु मानखा बालुगिया खोबले अब हाथी बारसा से काया खो खोवाई बृंदावन गाडो खरसा तिप्रासा सिकला बबो आबोनो जों कक्टमान बिसिंते हरकथुनो मानजो लाखिया सोंहो लाखिया बिनि तमुं बबो हाय बताङै अब हायिंखा ताङै ब थैना नांखा केबो दबोनो बोथार कालां खारगोन जों माने साहलाय आं लकरक ब आगिनि सिमिनो ओ फेकजानाय माने ड्राग्स टेबलेट डक्साव गाय सालनै रमै नंनि नखर जाखिनाय ओ खोवाई बृंदावन गाड abone mangplibo norok nogoi mankana dadak sidak abo baksa bai hinlai tonglayo kebo bathar kalang khana henai जों संहो लाइका साइमान लाइका नगै आरो दादाक सिदाक बुमा कापमानि बत संनगै दंखा आरो ब जे निनि जम्बा अबो देंसि बदे ननो बथारसि बदे नि लांमाना सासुसि ननो बा आं साया दे बुमा डाइरेक्ट कक लबै काबै दंखा बसानो जों आरो बसाइमाका इ कबु नंखाना अ चेराइ दङ जाव अब हाय कक्तमारक आबनो जों पाइथाक फासिङो आसो कक लग रेलिया पाइथाक फासिङो जों तेसो अबनो कयमुं तंनाय पाइथाक फासिङो सिनो अबनो तेसो कयमुं तंनाय कामियाम चायो जे बदल खलाइजाक रक जे अ ड्राग्स टेबलेट चानाय रनो मथाकनानि बरनो कासुनानि नरनि सामुं कन्टिन्यू नरक खलाइ तंनि ताकिरिदि तालासिदि नांगांके नंनो चुबानाय तंबले आमचानि पुलिस नाय मथांनो नर कल खायदि लगी तालांदि बरबो थांगियांगला ते अ चिनि बुमा बुफा हिंजांनाय रनो ब कयमुं नरक बसारक न फोरोंदि फोरोङो फोरोंपान सेंलिया हांगांके द इको ते दाम खलायसनायबा हाइपानो नरक फोरोंताय नरक सिबनो अ हायंग तो फाइमानि मानसा चाय तंदे काम करं खेतु बनानि बागै काम करं खे कलांनानि बागै गेवबनो कयमुं तंनाय सिने पाइथाक फासिङो सिने देले कक्टनि फासिंदि गांके आं आसो कक लग रेलिया नरक नायतंदि सिने देले कक्टनि मांपलि